Hi gachna, Donie Breathnach and so, agus sa chéad drill eile chun can roint dhéanamh ar dhéanamh ón gCamán. Sa Iománaíochta is an buile ón gCamán an sciil is táchtaí á ann beidir. Níl chun can roint dhéanamh ar buile dhéanamh ón falla, agus is Scileanna háachta chun seilbh chamád agus an leor gáil go dtí de chomróirí. Sa drill seo, nuair dhíthe tá stáilúing ná do gCamán, slitter agus cón. Ríist, man bhfuil cón agat, is féidir beidir capín, nó gansaí nó péród just chun marca chur an daoibh. Táid chun 5 coscéim thógan don baile, agus an son táid chun buile dhéanamh ón gCamán ar dheis agus ar clé. Mar dormar, an dúshlán ann ná fechan céhhéad buile a féling fáilt ón gCamán ó dheis agus ó clé I 3 second. Okay. So dheis agus clé, agus Iomáint an iróir chamáid ag an iarda chéana mas féidir. Dúch an iarda chéana le bhí cheann beidir. Dúch seach sa dás. Chun an lámh seáil dhéanamh níos fusa sa drill seo. So lomsa go bhfuil sé níos fusa beidir graim garad a gháilt ar do gCamán, so beidir leach slí síos an grip ar do gCamán an son. Chomh sin go mór len lámh seáil ná tá freacht len leor tachtarnáis. Agus fannacht ar do bharcíní I gcónaí, a réig len leor sin tachtarnáis. Sa mar dormar tá sé anthachtaach cleacht dhéanamh ar an drill seo. Tá teancar anmhór ar pas ón gCamán sa cléthe há Iomáint. Sa mar dormar anthachtaach ón clé agus ón dheis chun cleacht dhéanamh ar. Chun an drill seo dhéanamh beagán níos dachar tain, is féidir an cón nó de dhéansaí a thógan amach go dtí 10 coscéim ón baile agus cleacht dhéanamh ón áit sin. Mar dormar beidir gur bé an sciil is táchtaí á going san Iomáint san léanta seo. Bhí cinnte gan sibh cleachta ar sa mala, le tain, nó beidir comórtas dhéanamh le do dtarcha nó do fuorcha, agus feadh an céhhéad ceann gur féling déanamh ón clé agus ó dheis I 3 second.